Хула хыснине укҫа кӳнӗ, Мускав кӗперне хута янӑ, ҫурт-йӗр кирлӗ чухлӗ купаланӑ. Шупашкарта 2018 ҫулта туса ӗлкӗрнӗ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсем пирки тӗплӗнрех. Шӗкӗр Шупашкар ҫавра ҫулне кӗтсе илме хатӗрленнине шута илсе ҫӗршыв хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа Мускав кӗперне туса ҫитерни пысӑк ҫитӗнӳ те, ҫырлахмалли сӑлтав мар. Кӗҫ-вӗҫ хулан тӗп урамӗсене тата кӳлемӗше Хӗрлӗ тӳреме хӑтламалла. Кун валли 2 миллиард тенкӗ пур. Ҫав вӑхӑтрах вырӑнта туса илнӗ тупӑшӑн калӑпӑшӗ 2017 ҫулхинчен 3,70 вырӑнне 2% кӑна ӳснӗ. Вӑл 11 миллиард та 265 миллионпа танлашнӑ. Пурнӑҫра пӗтӗмпе япалана танлаштармалла. Паянхипе пирӗн пурнӑҫа танлаштарсан, пӗлтӗрхинчен эпир лайӑхланса пырать пирӗн пурнӑҫ. Эп депутат пулнӑ май ӗнтӗ, хула ҫынни пулнӑ май эп шансах тӑрап. 19 ҫулхи тӗллевсене пурне те пурнӑҫлатпӑр. Уява лайӑх ирттерсе яратпӑр. Тепӗр ҫул, тепӗр ҫул мар, ҫирӗммӗш ҫулта, вунтӑххӑрмӗш ҫул отчетне итленӗ чухне пирӗн савӑнӑҫлӑ та ырӑ ӗҫсем пулаҫҫӗ. Пулаҫҫӗ. Енчен те палӑртнӑ пек 2 шкул, 10 ача пахчи хута кайсан, 3 вырӑнта ҫул сарсан. Кунсӑр пуҫне Атӑла сыватмалли проекта пурнӑҫлама уйӑрнӑ 33 миллион тенкӗпе 7 тасатмалли ҫурт-йӗр хӑпартсан. Ҫак ӗҫсене маларах та хӑвӑртрах чӑна ҫавӑрма такӑнтараканни ҫӗрсемпе ҫурт-хӑмӑр таврашне тара панӑшӑн куланай пухса ҫитерменни. Ҫитменнине ҫитерме вара вӑхӑт пур, анчах сахал. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.